Mo pou rakont zot zistwar kat dimoun ki ti anvi vinn CEO enn konpagni ki apel Zer Momo. Bonzour, misie. Asiz zot. Asize, lerla nou koze. Nou bann ex-board member, nou le vinn CEO. Asize. Asiz zot, lerla nou koze. Mesie, bienveni. Zot panse zot ki mo pa kone ki pe pase dan mo konpagni Zer Momo, an? Me zordi, mo pou prezant zot enn lot CEO de mo enn lot konpagni ki mo ena. Li ti kontan amize, manze, bwar, pa travay, pratik koripsion. Enn dimoun pa integ ditou. E ti kontan protez so bann ti kopin. Li ti kol lafis pou nou? Ha. Rezilta, mo'nn donn li enn tipti sanksion. Zot anvi gete? Fer li rantre. Sa misie la ti pe azir kouma enn poupe dan mo konpagni. Zot pa'nn konpran? Ha. Atann mo explik zot. Get ki bizin fer ek bann dimoun ki kontan abize. Drol, non? Bann dimoun ki deza pe gagn gro kas, zot kontign rod ankor. Ha. Kifer? Aster-la mo pran zot enn kont. Zot kat ki la antan ki ex-board member de mo zoli ti konpagni Zer Momo, kisannla ki'nn plis abize dan mo konpagni? Abize? Wi, deklar mari. Abize. Kontan vwayaz gratis dan avion pou li ek so fami. Gratis? Wi. Aster ki mo konpagni an fayit, to dir mwa to anvi vinn CEO, ou sinon lot pe dir mwa vann konpagni la. E ladan, mo bann ti anplwaye pe gagn traka zot lakaz, tansion zot perdi zot travay, parski lao, nou bann board member, nou bann dirizan, Misie, misie, pa mwa sa. inn mal fer zot travay, inn tro amize, inn bwar, e sirtou pa'nn konn zer mo konpagni. Inn protez ti kopin, inn donn kontra bann konpagni ki pa konpetan, Inn donn promosion bann dimoun inkonpetan, e lor la, inn fer rekritman backing par sertin minis. Dan enn ti moma, to pou aprann ki kan to travay dan mo konpagni dezorme, ki to enn board member, CEO oubien enn anplwaye de pli ba etaz, to pou bizin sinser, onet e ena respe, e sirtou to bizin travay dan lintere lakonpagni e sirtou dan lintere nou pei. To'nn konpran? Bann dimoun ki malonet, pena lamour prop e ki konn get zis zot pos, pena zot plas dan mo konpagni. Misie, misie, eskiz mwa. Mo pa pou refer sa ankor. Mo pa pou refer sa ankor. Kisannla ki anvi vinn CEO? Ale koze.